Voy a mostrar cómo reproducir la clave americana y también cómo desactivar esta función. Acá tenemos una serie de acordes sin mucho sentido artístico, solamente para mostrar cómo se utiliza. Vamos con la herramienta, con la paleta Play.Control, activamos Play y estos acordes van a sonar. ¿Ya? La manera en que los toca finales es sin enlace, ¿ya? Por tanto, es una referencia muy básica de este asunto. Por lo tanto, si no queremos que suene, y queremos que suene una melodía en particular, y no la clave americana, hacemos lo siguiente. Desde la herramienta Chord, vamos al menú Chord y acá abajo desactivamos la opción Enable Short Chord Playback. Y de esta manera sonaría solamente una línea melódica y queda desactivada la clave americana. Eso sería.